Bore da, Aled Pedrick. Dwi'n actor a dwi'n gweithio I Theatr Genedlaethol Cymru ar hyn o bryd ar gynhyrchiad y Negesydd. A heddi byddwn eich tywys chi ar hyd fy nwrnodi. Gobeithio diwrnod ddim rhy cyffredin. Felly bydd hi ddim yn rhy ddiflas. Dyma ni yn Felinfach. Theatr Felinfach wrth I ni ddechrau dydd mwrth o marferion. Dyma safle marfer ni. Felly byddwn ni wrth I yn rhoi'r dan at ei gilydd. Mae'r set ar fi'n gyrraedd diwedd wrthnos yma. Sy'n mynd fod yn gyffroes iawn. A heddi, fi'n credu, fydd yna olwgfach ar golygfeydd 15 ac un ar 15 yn act 2. Felly ni ddim yn gwneud yn rhy ffôl, symud yn ei flaen. A ar hyd fan hyn... Mae pobl dal wrth I. Yn gwneud y mark-up. A'r stafelloedd newid. Yn hyn fyddwn ni, noson agoriadol, yn gobeithio bod popeth yn mynd yn iawn. Siwa fi a Geraint Morgan bydd yn hyn. Dyma cibolwg cychwynol ar y gwisgoedd, ond dwi'n credu fydd rhain falle newid. Felly, pan ydw de falle, a wedi'n dechrau marferion, gawn ni weld os wnaeth Fion Davies cyniatau ni wneud bach o ffilmio tra bod ni'n ymarfer. Dyma Theatr Felinfach. Dyma pawb partoi am ddiwrnod caled iawn o waith. Gobeithio bod chi'n lli gweld hwnna, bod y shot ddim yn rhywbeth ffôl. Felly, fan hyn byddwn ni yn agor y sioe. Mi fydd yna set. Dyma'n set ymarfer ni ar hyn o bryd. Sara Gregory fyna. A Lisa Marged yn mynd dros I llunellau. A'r bosses. Y cyfrwyddwr. Fion Davies a'r bos-bos. Arwyl Griffith fyna. I bwyr yma? Da iawn, siwr I chi? Da iawn, diol. Joio fel un bach? Joio mas draw. Cael yn tŵni. Ydi, a ni'n stac ti fel. Y gweithio'n galed. Y gweithio'n galed iawn. Ar gyfer. Pwydwch chi'n credu, sioi yw ei gyd. Unwaith o ffysi'r camera ymlaen, dath y sgript mas. Os bydde glasses da fi, bydde ni yn gwisgo. Chyd ti isgo. O, fi'n gweithio, ti'n ddall? O, dw i. Felly, beth I ni disgo ymlaen at cyflawni heddi? Heddi, fyddwn ni'n gwneud golygfa 15 a 16 o act 2. Mae'n gyffroes iawn fi. Lisa Marged. Lisa Marged. Bore da, Lisa. Bore da, siwr I chi. Da iawn, diolch. Barod I ddechrau diwrnod arall o waith? Barod yn ddefod arall o waith. Da iawn. I ni wrthi eto yn galed yn gwneud yn cymhellion ni yn ystod golygfa 15. A dyma pawb ar hoifach. Y sgript y bos. A siwr mae popeth yn mynd I chi, bois? Iawn. Joio. Joio. Fantastic. Symud yn ei flan. Cymhellion yn cael I rhoi ar bapur. Ein taith ni fel cymeriadau yn cael bach fwy o eglurhad wrth bod ni'n mynd ymlaen. Ac yn disgwyl ymlaen at gyno yn barod, so'n siŵr amdano chi. Mae'n 20 munud un ar hyn. Yeah, oce. Amser te. Felly, bag o tricks bach bwyd. Ac fe ewn ni trwyddo i'r stafell werdd, lle fi'n credu... Oes, mae fwy o bobl fan hyn. Dyma ni ar brec fach. Pref o'n siai. Trwy fan hyn, trwy'r stafell werdd, lle mae yna beiriant coffi ffansi iawn, iawn. Dyna siot neu. Mr Geraint Morgan, sef... Mae'n pedwyrir actor wedi diflannu'r rhwle, mi fydd ei mewn pnawn yma. A gobeithio fyddwn ni'n gallu cael rhediad o act 1, lle fydd yr awdur Caryl Lewis yn dod I fewn I weld siwr drwy ni wedi gwneud o'i sgript hi. Felly, paned. Mae'n rhyw chwarter wedi dri erbyn hyn, a wedi cael yn rhyddhau am tyn bach, a bod fi ddim yn yr olygfa yma.
Mae dy fi bach amser nawr i drwmio fewn y llinell yma ar gyfer rhan un, cyn bod Caryl Lewis yn rhoi stŵr i fi am gam ddysgu i gwaith da groenus hi. Felly, wy wrth i mynd trwy act un er mwyn gwneud yn siŵr bod popeth yn ei le cyn bod ni'n gwneud rhediad. Mae wedi bod yn fore ac yn ddiwrnod hyfryd iawn. Golygfeithiau dwys wedi cael ei wneud. Mae yna lot o lyfau yn y bwm lan rhwng Sarah Gregory a Lisa Marged a Fynne. Ond rwy'n wedi gwneud gwaith da, wy'n credu. Gobeithio bod Fion yn hapus. Felly, nôl at y llinellau a na i siarad chi cyn hir. Felly, dyma ni nôl yn y theatr ar fi'n gwneud run o'r act cynta. Mr Morgan wedi ymuno ni o'r diwedd. Mae eisiau ti fod yn panoramic mode, os ti'n mynd i fod yn broffesiynol am wneud hynny. Wel, mae'n rhy hwyr nawr. A dyma ni yn barod i wneud rhediad o'r act cynta dan oruchwiliad yr awdur. Felly mae'n nerfau bach yn uchel. Pob hwyl i ni. Felly, dyma'm hwt ola i o'r diwrnod. Dyma fi'n gadael y theatr yn Felinfach ar ôl diwrnod caled iawn o waith. Ni wedi gwneud rhediad o'r rhan gynta, a fi'n credu mai mewn siap digon teg. Gobeithio bod chi wedi mwynhau yng Nghymni a cwmni gweddill y cast wrth cael cipolwg fach ar ein ymdrwmniaeth ni o'r ddrama y Negesydd gan Caryl Lewis. Mi fyddwn ni'n agor fan hyn yn Felinfach ar y ddegfed ar hugen o Ebrill ac ar daith ar hyd y lled Cymru yn ystod mis Mai, felly dewch i'n gweld ni. A nawr i'r Harbour Master am beint fach.